Cavuta ga e vitu na yavu lelevu e koto ena vosa ni veitalai nei Jisu mai na Maciu 28, ena tikina e 18 kei na 20. Ka sa na oti au na tovolea meu na dusia vei keda kece na lewe ni lotu na lawa e 22 me baleta na veivakatisaipelitaki se na cakacaka ni siga dina ena vakasama nei John Wesley. Ka vica na noqu inaki me baleta na tikina oqo. Na imatai, me rawa ni da le vakananumi kina ni tiko na noda itavi e maroroi kina na noda dauveitokani, eda veiwekani ena vuku ni vakabauta, koya na kena irairai era vakacurumi kina na luveda ena mataka vinaka nikua. Kena ikarua, ena noda vakabauta kei na noda veitokani oqo, meda na matanataki tiko kina na ka e vakatokai na iVola Tabu se na vosa ni Kalou ena loma ni noda veiqaravi taucoko. Kei na kena ikatolu, me na rawa ni yacovi kina na takete levu eda vakanamata tiko kina ena loma ni yabaki oqo, savasava kei na vinaka ena loma ni noda qarava na veivakavoui. Ena sega ni dua na cakacaka ni veivakavoui levu eda na cakava ena loma ni lotu vakavo kevaka eda na vinaka ka da savasava ena ka kece ga eda sa yalataki keda kina ni da na qarava ena vuku ni lotu. Jisu. Na imatai, mai na tikina e 18. Sa soli mai vei au na lewa kece ga mai lomalagi kei vuravura. E matai ni ka bibi me baleti keda eda vakatabui meda lewe ni siga, keda eda sa qarava tu na itavi ena itavi vakalewe ni siga dina. Me matata vei keda ni vakadeitaka o koya ka nona na itavi eda sa kacivi kina, sa soli kece vei koya na kaukauwa mai lomalagi kei na vuravura. Loma ni nomu qarava na nomu vakadinadinataki koya, e tekivu nikua me na lako yani, e tiko ga kaukauwa ena ligana, e kaya ena vosa oqo, sa soli mai vei au na lewa kece ga mai lomalagi kei na vuravura. Kena ibalebale, na lewa oqo, na lewa me na vakamalumalumutaki kina dua na cakacaka ni tevoro, na cakacaka i Setani. Kena ikarua, me na vakamalumalumutaki kina na matanitu eda dau vakatura ena noda bula. Dau vakamalumalumutaki kina eso na itovo ni rai ena noda vakacacana, na cakacaka ni veitalai nei koya sa soli mai vua na lewa mai lomalagi me baleta na nona lotu, ena Lotu Wesele e Viti kei Rotuma tale ga. Ena kena ikatolu, meda na vakamalumalumutaka kina ena vakasama oqo na vakatitiqa e dau tu ena keda maliwa. Na yaga me na matata vei keda ni oqo na ka au vinakata meu vakamatatataka ena noda lotu ni nodra vakatabui ko ira na luveda ena siga dina. Ka ni dau tu eso na gauna dau tubu na vakatitiqa ena keda maliwa. Eda vakatitiqataka tale na itavi eda sa soli keda kina, meda sa soli bula kina, meda yago ka liga i Karisito ena vuku ni lotu oqo. Ia oqo na ka e kaya ko Jisu, koya na lewa mai lomalagi kei vuravura oqo, me vakamalumalumutaki kina koya na veikaukauwa kece ga e tolu au sa cavuta, dau vakalatilati ena loma ni noda vakadinadinataki Jisu. Efeso 1:22. A sa vakamalumalumutaka na ka kece ga me tu e ruku ni yavana, a sa lesi koya me lewa na ka kece ga ena vuku ni soqosoqo lewe ni lotu. Sa vakataudeitaki ya na kaukauwa e soli mai vua na Gone Tagane ko Jisu Karisito, e soli mai vua na Kalou na Tamada, koya eda vakatusa ni noda Turaga ka noda iVakabula. O koya e solia na kaukauwa oqo kei na lewa oqo me rawa ni cakacaka kina Jisu ena nodra bula, nomu bula, noqu bula. Kena ikarua, ko ira kece era vakatokai era nona ka ra vakacurumi oqo ena vosa ni veitalai, o koya me dou qai lako, me ra lako ena nona kaukauwa. Me ra na kakua ni lako ena dua tani tale na kaukauwa, ena kaukauwa ga nei Jisu. Kena ikatolu, ko ira era sa talai oqo ka ra vakataudeitaki kei na itavi vakalewe ni siga dina, me ra ia tale ga na cakacaka ni veivakatisaipelitaki vei ira na lewe ni veivanua kece ga. Sa dua na itavi levu. Oqo e dua na vanua e dodonu meda vakatakila kina na dina ni noda vakabauti Jisu, meda tomana tiko ga na cakacaka ni veivakatisaipelitaki vei ira na noda itokani lewe ni siga ena noda valenilotu levu oqo e Suva. Me vaka e kaya na vosa ni Vola Tabu ena tikina e 19, ena ikarua ni kena cegu, ka vakalotutaki ira na lewe ni veivanua kece ga. Sa tiki ni nomuni itavi, noqu itavi, meda ia kece na cakacaka ni veivakalotutaki oqo vei ira kece na noda ivavakoso lewe ni lotu. Na cakacaka ni veivakatisaipelitaki na kena ikava, ena dodonu me na tarava na cakacaka ni nodra papitaisotaki. Ka papitaisotaki ira ena yaca ni Tamamudou kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Na yaca ni Tamamudou kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Kevaka ena sega, ko iratou na ka e tolu oqo ka wale, na ka e vakatokai na noda lako curuma na veivakarautaki, meda sa qai okati o keda ki na cakacaka ni noda vakatusa noda Turaga ka iVakabula ko Jisu Karisito. Na nodra okati ko ira oqo me ra duavata kei keda na cakacaka ni kena tukuni na itukutuku vinaka, ena yaga meda na kakua ni guilecava ni sa dua na itavi taucoko e koto ena ivakaro ena vosa ni veitalai levu nei Jisu. Na veivakatisaipelitaki rau dau salavata kei na cakacaka ni nodra papitaisotaki me ra vakacurumi ko ira kece era vakatokai era nona, me ra vakacurumi ena yacana na Kalou na Tamana, Luvena kei na Yalo Tabu. Kena ikalima, na veivakatisaipelitaki e dau tarava tiko na cakacaka ni veivakavulici ki na talairawarawa. Oqo e dua na tikina na yaga meda na vakavoui keda tiko kina me rawa ni vinaka, me rawa ni savasava noda qarava na noda itavi, noda lako voli ena mata i koya, koya ka nona na kaukauwa. Eda tu kina meda vakadinadinataki ira ena ka kece ga eda qarava. Na cakacaka ni veivakavulici eda veivakadodonutaki ena rarama ni vosa ni Kalou. Meda kusa ena valenilotu levu oqo me tiki ni noda bula ena loma ni yabaki oqo. Na noda vakavulici ira ko ira na luveda mai na veika eso era dau vakatarabetaki kina, me ra kila na cava na talairawarawa ena loma ni cakacaka ni veivakatisaipelitaki oqo. E baleta kevaka ena mate na talairawarawa, ena yali na vakarorogo. Ni mate o rau na ka e rua oqo, ena sega ni rairai e dua na veivakavoui me vinaka na noda bula, me rawa ni savasava ena matadra lewa o koya ka nona na savasava. Kena ikaono, dau solia na kaukauwa me vaka ga solia ko Jisu. Eda na solia vakaevei ni da lala ena kaukauwa? Au sa bolei kemuni na ivavakoso lotu lomani ena valenilotu oqo, meda dau solia na kaukauwa veivakataudeitaki ena veivakavulici. Meda solia me vaka ga na ivakarau ni kaukauwa ka solia ko Jisu vei iratou na nona tisaipeli. Na kaukauwa me vakatayagataki kina na kaukauwa kece ga ena lewa e soli mai lomalagi kei na vuravura. Kei na kena ikavitu, na yaga meda na kakua ni guilecava ena cakacaka ni veitalai oqo, meda lako ena talairawarawa, kakua ni ko guilecava. O koya ka nona na veitalai ena tiko vata kei keda ka yacova na ivakataotioti. Oqo na ka e taucoko kina, ka mo dou kila, au na tiko vata kei kemudou. Sa dua na vosa ni nuinui ni veivakataudeitaki. Kakua ni leqataka se cava meda na kaya, se da na qarava vakaivei na itavi, ena itavi vakalotu ko ni sa lesi kina mo ni qarava ena vuku ni veisoqosoqo ena loma ni yabaki oqo. Jisu e kaya o koya, ka mo dou kila, au na tiko vata kei kemudou. Kena ibalebale, na cakacaka ni soli bula, na cakacaka ni vakarorogo kei na talairawarawa. Au sa sega ni noqu vakataki au. Au sa nomuni ga. Eda qarava ena macawa sa oti ena loma ni noda veiyalayalati. Oqo na ivakatakilakila ni dua na tamata talairawarawa ena loma ni lotu i Jisu. Me kila na yalona, me kila na lomana. Me kila tale ga na nona bula ni o koya sa sega ni nona vakataki koya ga. Eda sa nona o koya ka nona na lewa. Tu kina na kaukauwa me rawa ni da tamata cakacaka yaco. Ena gauna eda na vakatokai keda kina ena yavu vata au sa cavuta oqo, ni da sa nona, eda na dina, talairawarawa, vakarorogo ki na cakacaka ena vakarokorokotaki kina me vakayaco ka na nona lewa ena loma ni nomu vakadinadinataki Jisu. Kakua ni vakayaco ka na nomudou vakaduiduile ena loma ni lotu i Jisu, se na nomu vakadonui iko vakataki iko. Au sa kerea me dua na yabaki meda vakayadrata tale mada na vinaka ni noda qarava na noda itavi me savasava ena mata ni Kalou, me rawa ni da vakavouya na itovo ni yalo, na kaukauwa vakalou ena keda maliwa, me rawa ni cakacaka yaco. Me rawa ni vakadinadinataki ena nomuni veiqaravi kei na noqu veiqaravi. Ni da sa nona, e duatani na kaukauwa e nona na tamata e vakararavi ka talairawarawa vua o koya sa tu ga vua na lewa mai lomalagi kei na vuravura oqo. Koya na noda lako voli ni da vakatokai eda nona, eda lako tiko ena ruku ni yaloyalo ni nona serauni keda na iserau tabu mai lagi oqo. Sa sega ni dua na ka e tawaraici. Sa sikavou tu na malumalumu kece ga ni tamata ena veigauna eda na druka se talaidredre kina, se da vakaduiduile. Me vukei keda na tikina au veivakadreti kina ena siga levu nikua, meda vakataudeitaka me rawa ni da na lako ena talairawarawa. Kena ibalebale, sa matata vei keda ni vakasulumi na yalo kei na yago, e vakasulumi na vakasama kei na noda itovo, ni na noda sa okati keda ni da sa nona tabakidua na Kalou. Ni da sa nona na Kalou, kena ibalebale, sa tu ena ligada na kaukauwa meda vakadinadinataki koya kina. Koya tale ga e sa vakatokai me nona, sa kena ka mena na ka kece ga e vakarokorokotaki kina na Kalou ena nodra bula, ena nona veisiga kece ga. Na iVola Tabu, kemuni na wekaqu, na yabaki eda na vakayadrata kina na noda na wilika na vosa ni Kalou na loma ni yabaki oqo. Me rawa ni vakabulabulataki ni dua na ituvatuva e tiki ni cakacaka me vakayacori kina, ni o keda eda vakayacora na tikina oqo, eda sa okata tiko kina loma ni noda wilika Eda sa wilika tiko na vakasama nei koya na Kalou levu na Tamada. Eda sa wilika tiko na nodra lewa, o koya eda sa soli keda kina meda okati meda nona o ira era sa noda tale ga. Kevaka mera sa noda, sa kena ibalebale ena vakasama ni vosa ni veitalai nei Jisu oqo, kevaka ko sa lako, mo lako ena talairawarawa. Gauna ga ko na talaidredre kina, pucu wale me da taucoko. Dra kaya vosa, dra kaya talanoa, dra kaya ivakamacala, dra kaya tale ga ivunau. Ena gauna ko na talairawarawa kina, e sega tale ga ni dua na vosa ena dredre, sa rawarawa na ka taucoko, e baleta ni ko lomadonu kina ena lewa kece ga ka lewai kina na bula kei na ka kece ga ena vuravura oqo. Ni ko sa sega ni talairawarawa, ko sa sega ni vauci ena lewa oqo mai lagi kei na vuravura oqo. Ni ko sa dua na vakadinadinataki Jisu ena talairawarawa ena ka kece ga, kemuni na veiwekani, sa tubu na kaukauwa vakayalo. E baleta tiko ni da sa vakatakila tiko ni da sa nona. Meda vakatakila tiko ena ka kece ga ni da sa nona. Tali vunau, se soli ka, se o qarava na itavi vakadaucakalotu masumasu, se cava tale, vakadaulagasere. Vakadinadinataki Jisu tiko ni ko sa nona. Ni ko sa vakadinadinataki koya tiko ni ko sa nona ena loma ni vanua ko veiqaravi kina, nanuma vinaka tiko na vosa e vakadeitaka o koya: Au sa sega ni na laivi kemudou. Ka mo dou kila, au sa tiko ga kei kemudou me yacova na ivakataotioti kei vuravura. Sa taucoko na cakacaka ni noda vakatokai, ni da lako ena talairawarawa, ni da sa nona, e baleta koya ka tu vua na lewa eda vauci kina, ka da rawata kina na kaukauwa meda lotu, ka da qarava rawa kina na noda itavi, eda vakadinadinataki koya kina. Koya sa sega ni yali, sa tiko ga kei keda ena gauna kece ga. Rokovi me dokai na Turaga ena veivakataudeitaki au vakaivaqataki keda kina ena noqu vakananumi keda ena vuku ni noda itutu vakalewe ni siga dina, me rokovi ka maroroi kina na lewa mai lomalagi kei na vuravura oqo, va meda maroroya tiko na noda sa okati keda ni o keda eda sa nona, o koya tale ga sa noda. Ia na nona tiko vata kei keda, e kaya o koya, me yacova na ivakataotioti kei vuravura.